rèpot orèng odi' mola po-seppo, ma'. Nyalona kalèbun la ta' kèra tangghâ', meddhâk malèng la ta' kèra kowat. Noro' bal-balan panèmpaka mengngè. Adaptar dhâddhi penyanyi, noro' Irwan Blutor ta' tangghâ', sowaran pèlo. Nyalona DPR mola seppo, sapa sè mèlèya? Jhâ' ngabâssaghi ghâmbhârrâ la ontep. Ano ghâmbhârrâ ghellâ' bi' orèng tangghung nangès. Abinèya polè mola po-seppo, sapa sè alakèya? Alakèya polè, sapa sè abinèya? Korang. Èsoro nyanyi. Jârèya engko' ta' tao nyanyi, soro nyanyi. La ka'emma polè odi' kènto mon tamba semma' bi' kobhurân, urusan alako-alako, jhâ' ngal-bângal adhighâl khusus ma'-emma' tambâi solat Jum'at, seminggu sakalèyan, ma', usaha'aghi ongghâ ka masjid asolat Jum'at, areng-sareng nyabis ka dhâlemma Allah Subhanahu. Masjid nèka dhâlemma Allah, ma'. Nèka penting. Kaulâ polana mon arè Jum'at, atè segghut nangès, ma'. Dâ' emma'a kakè to, jhâ' ghi' ta' lobâr to. Jhâ' rèng anan ta' mènta molè, kèbâ molè. Mandhâr abâli polè kakè marè. Ma', nèka penting. Toju' tao, toju' tao. Ta' osa lèbât polè. Para rabu, kaulâ mon arè Jum'at, atèna kasegghut nangès. Anapa? Arè Jum'at kol 10 è masjid la ngacapak qiraat. Arèya polè. Ma' bâghenna è dhiyâ rè. È masjid arè Jum'at kol 10 ngacapak qiraat. Ternyata ma'-emma' rè bânnya' sè lèng-matanglèng pancet neng è tegghâl, pancet neng è sabâ, cot-paccotan sapèn, ananggala. Onèng nanggala? Sapèn dâlâ ta' latèn, sapèn acerrèng dâlâ maènga'. Jum'at. Bârâ maènga' roma. Jum'at. Bânnè engko' sapèn. Ebbhâsa pancet ngel-matengngel. Sampè' adzan Jum'at. "Hayya 'alas shalah." Ngèdingngaghi sowaran adzan cè' saèna. Sapèn tarèng atolè ka budi. Kasanè sowara napa, Bos? Ebbhâsa jâwâb kèng sapèn sambi poppo. Kasanè orèng adzan, bhâi. Sapèn teppa' ka sapè cerdas, jhâ' marè kuliah sapèn. Atolè polè ka budi. Adzan nèka napa? Adzan rè apa, Bos? Ebbhâsa jâwâb kèng sapèn sambi poppo. Adzan rè manggil orèng abhâjâng, bhâi. Abhâjâng Jum'at. Pas sapèn mandellik ma' ka ebbhâsa, "Kakè ma' ta' bhâjâng Jum'at, Bos?" "Iyâ, Bos, kakè ma' ta' bhâjâng." Ebbhâsa bellis, "Arapa engko' makè ta' bhâjâng? Arapa?" Sapèn bellis kèya, "Iyâ, mon kakè ta' bhâjâng, padâ bi' engko'." Padâ bi' capè. La, lè ta' padâ bi' capè tambâi solat lastarè asolat, astan angka', na' poto du'aaghi ka Ghustè, na' poto du'aaghi ka Ghustè Allah. Dhigghâl, ma', ta' osa adu'a bhâsa Arab, ta' dâ' potongan pajhât la ta' ngennèng. La adu'a ra Madhurâ, kor du'ana rèng seppo ghâmpang ètarèma, ghâmpang èkabbhullaghi bi' Ghustè. Kong-langkong du'ana rèng seppo binè', Bu. Ibu rè mon adu'aaghi ana' sakalèyan langsung dâpa' ka Allah. Mon ma'-emma' adu'aaghi ana', sè dâpa' ka Allah ma' nambu tello kalè. Mandiyân orèng binè', arèya polè la kalowar polè, la kalowar polè, jhârènganan ta' mènta molè. Bâli, Ti, bâli, Ti. Dhu ma' san-ngasanè lebbhu sakalè ghellâ'. Abâ mon urusan paya, Ma', mon urusan paya, paya'an kaulâ, Ma'. Kaulâ dâri Tambellangan odâna sajhâm satengnga. Alhamdulillah, èpalèbât jhâlân tol, tol ngantol, Ma'. Arèya kabel è tengnga kasan èpapegghâ' kabbhi. Abâ' rè mon molè nambuwâ pècet, to. Sè nomer duwâ', kaulâ mangkèn teppa'an bhâreng, bhâreng. Kèng bi' kaulâ èjâ-kajâ mompong teppa'an larès. Abâ' pasa'anna ko' adâ' ngonjhâng nga'-nganga'an. Dâlâ èbâr-patabâr adâ' rèng ngonjhâng. Dhâddhi mangkèn mompong teppa'an larès, makè bhâreng bi' kaulâ dikajâ-kajâ. Operator mon bisa ehona kènè' sakonè'. Lowangè sakonè'. Torè, torè. Bu, ibu nè mon adu'aaghi ana' sakalèyan langsung dâpa' ka Allah. Mon ma'-emma' adu'aaghi ana' sè dâpa' ka Allah nambu tello kalè, mandiyân orèng, anapa ma' mandiyân rèng binè'? Karna ibu rè sè palèng sara arabât ana'. Embu' nèka ma' ngandung 9 bulân. Mon ma'-emma' karo asèp sap sè mangandung. Mon soro mangandung, ngaap-saap. Abâ' orèng binè' mon laèr, ma' pelka' ta' sempat ngènom. Orèng binè' mon laèr lapar ta' sempat adhâ'âr. Orèng binè' mon laèr katondhu ta' sempat sarèn. Mon ta' ontong rèng binè' malarat operasi, pèlèna coma duwâ', engko' mon ta' matè odi', mon ta' odi' matè. Arè rèng binè'. Adhu, mon rèng lakè' ma' ngabâssaghi sè binè' laèr malarat, iyâ jelas sossa, jhâ' la binè. Karo sossana rèng lakè' kalowar ka dâlem, kalowar ka dâlem, aroko' ghi' ngabi' du tèpak. Èngabâyaghi kopi sagellas, èpatompes bi' du-keddhunya. Mangkana mon adu'a mandiyân rèng binè', kèng sayang, rèng binè' mangkèn nèka, dâlmos. Dâlmos. Kakè polè, dâlmos. Ma' ta' dâlmos sè rèng-rèng binè' mangkèn adu'a dâlâ nangès, èreng-pèrengngaghi, ta' rèng adu'aaghi sè lakè' tako' abinè polè. Oh, lana bânnèyan kakè tè. Ana' nèka loppa. Iyâ, adu'aaghi rèng lakè' nèka penting, coma sè lebbi penting adu'aaghi ana'. Kaulâ sampè' neng è ji-pangajiyân mator, malè masarakat nèka ta' kènè' atè, malè masarakat ta' putus asa. Kaulâ bi' sampèyan èonjhâng, èsoro apa-capa negghu' mèk nga' nèka, ècellok ma' kaè, kaulâ bânnè ana'na kèyaè. Bânnè ana'na kèyaè. Bapa' kaulâ nèka nyamana Pa' Marto, kor jhâ' la-bâlâ ka orèng. È dimma bâdâ ulama nyamana Ulama Marto? Tadâ'. Jhâ' la-ghellâ' tang bapa' rè. Mèlana mon kèyaè ghellâ' ghi. Kèyaè nèka mon èsambhung bi' asmana abâ'na pantes, jhâ' pajhât pottrana kèyaè. Kèyaè Abdul Latif Mahfud. Kè Abdul Latif ghellâ' sè mokka' Fatihah, pottrana Kè Mahfud. Kèyaè Haji Mahfud Imam. Kè Mahfud pottrana Kè Imam. Kiai Haji Abdullah Sattar Marto. Lah, jiyâ lèlè ghellâ'. Ma', orèng seppo kaulâ nèka rèng tanè, Ma'. Coma, Ma', orèng seppo kaulâ nèka ketat, ngèn. Kaulâ mon ta' ngajhi Qur'an, Ma', èpeccot. Mon ta' sakola madrasah, kaulâ èokom, ta' èberri' ngakan. Kaulâ nèka salama sakola, Ma', mon ujian, mon ujian, ujian korang samènggu kaulâ bi' rèng seppo bânnè karo èdu'aaghi, tapè èpasaè, Cong. Apasa rèng seppo lakè binè. Dhâddhi kaulâ dhingèn, Ma', mon ujian, ta' toman kapangghi bi' ujian malarat. Napa sè èbâca è buku cekka', napa sè èbâca neng è kètab cekka'. Bânnè kaulâ cerdas, nèka hasèl terakat bhântowanna orèng, torè, du'aaghi. Tèngghâl la Madhurâ. Nga' nèka, Ma'. Ya Allah. Ya Allah. Kaulâ nèngalè zaman mangkèn marèngès, ya Allah. Na' poto dhân kaulâ èpatoro' ka ajunan, ya. Pakowattaghi imanna, ya Allah. Pakowattaghi aghâmana, ya Allah. Padhâddhiyâghi na' poto sè bisa macellep atèna rèng seppo. Padhâddhiyâghi na' poto sè rajâ ghunana, ya Allah, ka aghâma, bhângsa bân naghârâ. Padhâddhiyâghi na' poto sè tekka hajhât, urusan aghâma, urusan dhunnya, kong-langkong urusan akhèrat. Moso' bu-ibu adhâbu dâ' iyâ ta' tao? Jhâ' rèng bu-ibu rè mon marè atana', èkabâlè' sellè' ghândhèng pètto' pènter. Koto ghi' ta' ètemmo, kajhubâ'na tatangghâna sè ètendhes la ngabi' pèttong RT. Ma', kaulâ sèyang malem kalowar dâri compo'. Kaulâ ro' jhâlân nèka, Ma', nèngalè tolèsan sè bâdâ neng sèttong karo, "Doa ibu." Doa ibu, doa mama, doa ummi. Rèng binè'. Ta' toman kaulâ kapangghi bâdâ tolèsan doa ayah, doa papa, haram adâ' sakalè. Doa aba, tadâ', sè bâdâ doa ibu, doa mama, doa ummi dâri mandinduwân rèng binè'. Sampè' Sulis bi' Haddad Alwi ngarang nyanyian judulla Ummi. Ummi, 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 ummi. Ibu ro artèna. Adâ' nyanyian aba, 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 aba. Haram tadâ' sakalè sè mèlo. Surga di bawah telapak kaki ibu. Bângal ma' ngobâ surga di bawah telapak kaki papa. Jhâ' rèng Indonesia nè sampè' mangkèn sè bâdâ neng sèttong karo Ibu Pertiwi. Moso' bâdâ Bapak Pertiwi jhâ' ghi' ta' aghâbây. Jakarta ro nyaman ibu kota ro, ma' bânnè bapak kota. Orèng binè' bân taon bi' pamarènta èangka' èghâbây hari nasional. Yang pertama ada Hari Ibu, bâdâ Hari Ghutè. Bâdâ Hari Ghutè. Yang kedua ada Hari Kartini, bâdâ Hari Karnoto. Du'aaghi, Bu, ghi. Sèra sè cakang adu'aaghi ana' dâ' budi, ghânèka na' poto sè palèng berhasil, na' poto dhâggi' sè palèng sukses, na' poto sè palèng molja, bhâjrâ jhâjâ, karena terlalu banyak anak-anak bangsa berakhir menjadi pimpinan nasional, dhâddhi ulama besar, gara-gara èsothok du'ana orèng. Malar moghâ manfaat. Malar moghâ barokah. Allahumma. La sè nomer tello'. Ayo, beccè' sokon la, nomer tello' la. Mon terro aghâdhuwâna pottra sukses, berhasil, bisa macellep atèna rèng seppo, ma', nèko berrâ', ma', kabâlâ. Kabâlâ. La, mon terro andi' ana' berhasil, sè nomer tello', orèng seppo jhâ' yè'-cèyè'. Jhâ' yè'-cèyè'. Jhâ' yè'-cèyè'. Amit-amit bâgiyân sè cerrè' ta' ollè aghellâ', akèkep, akèkep, akèkep. Arè mon sè cerrè' noro' aghellâ' tarèng pas samar, padahal sè aghellâ' jiyâ palèng cerrè'. Panjhennengngan ta' osa maos kètab, panjhennengngan ta' osa maos buku, panjhennengngan pola aghâdhuwân tarètan, panjhennengngan pola aghâdhuwân kanca, aghâdhuwân bhâlâ tatangghâ cerrè', tèngalè pottrana, ta' kèra dhâddhi. È Madhurâ kaènto bânnya' na' poto dhâddhi ulama besar, dhâddhi kèyaè molja, antara laèn orèng seppona kong-langkong ma' kodhu palambâ' ka ghuruna ana'. Sèra sè palèng pratèn ka ghuruna ana', jârèya orèng seppo ana'na sè palèng bhâkal berhasil dhâggi'. È kanto bâdâ rèng cerrè', Ma'? Sapa'an, sapa'an? Amit, kaulâ bherri'na conto, malè sampèyan paham. Ghellânon. Nèka mon can rèng Inggris ma' nyamana pècè. Pècè. Alhamdulillah, kaulâ makè cellok kèyaè ma' kapèssè rèng ko' ghi' ghenna, ma'. Haram ghenna sara. Mon biyu nga' rèya 50. Mon mèya 100. Ma', kaulâ ka pondhuk nyabis ka ghuruna ana'. Amit. Kaulâ nyabis 150 ompama. 150 sè ècabissaghi kaulâ ka ghuruna ana' nèka ngabbher, Ma'. Ngabbher santa' sampè' dâpa' ka Allah. Èperghem bi' Allah, èdhântè'aghi ka kaulâ paghi' bâdâ neng alam kobhur, kèng kaulâ ghi' ta' kabhuru, ghi. Yâ, enjâ', enjâ' ghellâ' pola tokang syuting berangkat kadâ', soro lân-jhâlân. Sè nomer duwâ', Ma', obâng 150.000 nèka adhântè' kaulâ paghi' bâdâ neng alam akhèrat. Artèna, pèssè 150.000 sè èsadhâkaaghi nèka bhâkal abhilâ kaulâ paghi' neng alam kobhur, bhâkal abhilâ kaulâ paghi' bâdâ neng alam. Sakonè', Ma', sè dâpa' ka Allah neng 150 sè èsadhâkaaghi. Arè karèn bânnya' rè, Ma'. Bânnya'. Bânnya'. Arè karèn bânnya', nèka belum tentu andi' kaulâ nèka. Nèka dhâng-kadhâng ghâggâr ka bengkel, Ma', montor rosak. Dhâng-kadhâng ghâggâr ka dokter, arapa? Keluarga bâdâ sè asuntik. Dhâng-kadhâng ghâggâr ka Indomaret, ghâggâr ka Alfamaret. Dhâng-kadhâng ghâggâr ka warung bakso, bi' ka mi ayam. Sè lebbi calaka', Ma', karèn pèssè rèya, Ma', èenjhâm kanca, èpatompes, èpacelleng, ta' èserraè, ta' èserraè, ta' èserraè. Dhâddhi sè dâpa' ka Ghustè Allah neng sakonè'. Dâ' remma mon orèng nèka cerrè', Ma'. Paghi' neng akhèrat, abâli ka akhèrat, sabbhân nangès ta' bu-ambu aromasa kasta, anapa? Karna odi'na neng è dhunnya soghi dhingèn, abâli ka Allah malarat, karna dhunnyana ta' pernah èsadhâkaaghi, dhunnyana èperghem adâ' sè dâpa' ka Ghustè. Tèngghâl sè bâri'-bâri', sè dumalemmanna, dumalemmanna. Sè pentèng manfaataghi ngajhi, marèn pangajiyân, ayo latèyan, iyâ, mon anyama latèyan jhâ' nya'-bânnya' ghâllu, Ma', 1.000, 2.000, 3.000, 4.000. Karna orèng mon biyasa cerrè', pas asadhâka 150.000, aro biyasana sè kèr-pèkkèran dâlâ kalènger, Cong. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka sè cerrè'. Sampèyan jhâ' apolongan bi' rèng cerrè'. Kaulâ ka rèng cerrè' nèka tako'an bi' kadin-dhâdin, Ma'. Anapa? Orèng cerrè' nèka èancam rajâ bi' Kanjeng Nabi. Al-bakhil ba'idun minallah. Orèng cerrè' nèka jhâu bi' Allah. Orèng cerrè' nèka jhâu bi' rahmatta Allah. Orèng cerrè' nèka ta' èkalèburi bi' Ghustè Allah. Ghâbây napa panjhennengngan alako 40 taon? Ètompo'na neng è lem compo', èperghem ta' èsadheka'aghi, kong-langkong ta' perna sadheka ka ghurun ana'. Akhèrra panjhennengngan jhâu bi' rahmatta Allah, ta' èkalèburi bi' Ghustè Allah. Ghâbây napa odi' nèka, ma'? Mandhâr èobâ dhâddhi rèng lambâ'. Sè nomer duwâ', orèng cerrè' nèka jhâu bi' manossa, ba'idun minan nas. Orèng cerrè' nèka sè nomer duwâ' jhâu bi' manossa, parajâ compo'en, pamapan compo'en mon cerrè', ta' kèra bâdâ orèng entar manamoy. Ma' dhâddhi sampèyan sè manamoy orèng cerrè', kocèng tako'. Eh, kocèng tako'. Mon bâdâ kocèng èobu rèng cerrè', sè jelas kocèngnga koyos, koyos. Karna mon ngakan jhuko'en èpeddhâk ma' sampè' dâpa' ka Katapang. Lebur sè cerrè' noro' aghellâ'. Apa bhâi kakèti? Eh, toju', toju', toju'. Dâmma. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ ghellâ' pangajiân kol 2 ka Cèn-lècèn. Cèn-lècèn Bakong. Lakar kaulâ pangajiân man-kamman, orèng lakè' bi' rèng binè' jhâu, Pa'. Kaulâ ngajhi nèka ngabâssaghi nèngalè mon golonganna ma'-emma', èsep dâ' omongnga. Pajhât ngajhiyâ mon tang kanca. Aku mon rèng binè' ma' salbut enga' pasar Sennènan. Aro, aro. Adâ' salbut, oh.